uyatshaya usangoma ngathi asemqondi lokho nabanye ethi kuba inyani akamncede amen wenqoba andifuna umthethelela manje bendibuza abantu uyayazi ngiyatshaya hayi andifuna ukuthi hayi akashayi ukuthi uyatshaya kodwa ndazange ngabona but andithi akayenzi amen so kwenzeka uThixo wenza wanomdla ohlala enkonzweni yakhe amen ebekuthanda kumane yovisitha phaa kulaa mzi ngeweekend cabanga umama kamfundisi yayila mama ukhonza ngabo kulaa nkonzo bakhonza so bemane ethanda uyovisitha phayana ke ngokokoko abe ngumuntu oyaphana ngeweekend nangee-holidays esikolo so I think lo nyaka kuphelayo wake wafowuna namama ufowuna naphayana endlini uyamcela ucela azohlala phaa qhaza newari yendaba yetransport uba inokuzakwenza njani because semakhaya uvijele ufunda apha esayithini but kulo nyaka ndaqonda xa khona ezo ruma zizinje ngona ahambe ngatela angabikho nayo ndaqonda hayi ndiyamsapota kuloo nto leyo amane ndixelela hamba zakunika imali yokhwela sibana newari xa ungena uyabhatalwa mosipha kulaa nkonzo so uyasigcibeleke ngoku imali yokhwela so ndithi kuye xa iphelile phakathi enyangeni ukondixelela ndizakunika mna nqoba ndiavoid into yoba athi hayi ndizawuze sayitsini kuba ndingenamali yokhwela waphele ehamba ngenyani bangcolo so nje ukuthi uhlala phayana mane ndosaphelana naye la mama basithi hayi sihleli kakuhle apha udala usiya ndifuna umntanam lo udala ndifuna azohlala apha nqoba awuyazi uba uthe apha kum because okungabe nabantu mane bendiwasapha mane kuze wena usiya ithini into yakhe so kwenzeka apha phakathi evekini andisayazi bengolesingathi sava kuthiwa kukho abantu abadubuleyo abayi-4 apha nase-fire station ndibona koFacebook so ndithi mandithi abantu balapha nabo babhalile kwizitetas zabo hayi abantwana abadubuliweyo ntoni then izolo ndithe kandifumanisa omnye wabo yitshomi yakhe and ebehamba naye ngabantwana abalingana naye abayabo bayi-4 izolo ndibona ipost yakhe kuFacebook hayi mani lo mntana wemane efota naye nje lo ebeyitshomi yakhe ngatsho nathi ndiyabulela kubawo because naye bebuye ebusuku asikazi abantwana batsho bathi abantwana abantwana aba-innocent ngoba hayi andifuni ukutsho mna because andiyazi and ngabantwana behamba nabo so ndaqombe ndiyabulela kakhulu kusomandla oye wayenza entliziyweni yakhe wathatha entliziyweni yakhe uba makahambe apha esayitsi because bangcela akho nto intle apha ayikho ubuhlungu ukulisela umntana apha kunzima uve ube newari so even sekeyintombazana uqombe nestress amen so ndiyayibulela kakhulu nto leyo ukuthi uba emsindisile because uzolo uthi ke ngokuba awunayo into lerandi ndifuna uzapha esayitsini andifuna beze ndinayo nesenti andinayo nesenti mntakabawo ndincede andinayo wathi okay ke so ndiyabulela kakhulu loo nto leyo banceda uba uThixo umncedile wamsindisa because ebehamba ebusuku andizuphosisa into ebengahambi ebehamba ebusuku nango-11 athi nomaxisa ngomfika ngo-11 athi ntoni ndiyewari khona abantu bantu besithi heyi ngathi uyatshaya uxoba heyi ndiyavuya xa kuthiwa uyahamba ndiyayibulela